Mulungu Nkulu, kana udahi wose, kadaha gose, kwa imbuli yake kalumba ulanga na isi. Ulanga ulagusa ukulu wake, ulanga ulagusa ulumbaji wake wa unzonza, kila kinu kiyatendile Mulungu kinoga. Mulungu kalumba kila mbiki na kila mng'onyo. Abaho kamulumba munhu wechanduso kulawa mu ulongo wa isi, kamuhumulila mwimhula na kumugwa ugima. Munhu ino wechanduso kakemigwa Adamu. Abaho Mulungu kamulumba mtwanzi yawe mwehe wa Adamu na ya mtazi. Mtwanzi iyo toga jake Hawa. Mulungu kamulumba mbigalo na mtwanzi kamba viali heyo mwenyego. Avo wamwede kwa kuigala nayo. Wakala kwa deho mumgunda unogile ukemigwe Edeni. Kukala kuduhu kudununzika hebu ifa. Mulungu kamulongela Adamu, kodaa kuja matunda ga mibiki yose, ila biki dimoja diiyeka kamba wahaja tunda da mbiki hijo kofa. Lakini siku dimoja mwene mbago imkulu wa vinyamkela kamgeza Hawa. Kadija tunda vivije mkasana nayo Kadija. Kwa mbuli yayo igera kinyala ubwiga wao na Mulungu kubeneka. Mulungu kang'ala na nzambi helondeka mgameso gake. Apo Mulungu kamsoswanya Adamu na Hawa wasegele mumgunda. Kwa kinyala kino wagaya kwa vija walema kumtegereza Mulungu. Ako kumwande Adamu na Hawa na ulelo wao wose wagaya kwa usungu na wafa. Lakini Mulungu kagendelera kuwanogera wanu. Kaika mwaka nzira ya hewa kumbwelela na kukala hamoja nao. Mnaga maandiko gang'alile Mulungu kaigubula nzira ya kuwakombola wanu. Kulawa mnaga madununzo gawalondeke. Avo wakale mazuwa gose kwa kuilumba na heyo. Mulungu kamgubulila Abrahamu, hanu hahigo gayagesile kutenda. Abrahamu kamtamania Mulungu na kamtegereza. Mulungu kalonga kwa mtenda ya mwede na kwa watenda wanu waisi zose wa mwede kubitira heyo. Kamulongela kwa mgwa mholo nyingi kamba msanga wa mwani na nhondo za kuulanga. Abrahamu kamtogola Mulungu. Kwa kumtogola kuko Mulungu kamtenda Abrahamu kamba msanganaji wake yanogile mgameso gake na wanu wa mkema mbwiga wa Mulungu. Kudi moja Mulungu kamgeza Abrahamu yamulole kamba kodaha kumtamanila na kugoga gose gonda mlagiza. Kamulongera Abrahamu yamsole mwanage yamulave nosa. Abrahamu kajua kamba kubitira mwanage ne moja Mulungu kamulongera kongwa lukolo. Lakini kamtamanila Mulungu na kugoga gose ga yamulongere. Avo kaitanda kumkoma mwanage kamba nosa kwa Mulungu. Abrahamu kenula zile yake. Lakini Mulungu kamulongera, Abrahamu seka mulumize imbwanka notanga kondumba na koitanda kunegereza. Abawa Abrahamu kamona mwana ng'ondolo, hembe zake za ngama mkisolo. Avo Abrahamu kamsola mwana ng'ondolo iyo iyalavile Mulungu na kumulava nosa kwa Mulungu hanu hamwana. Mulungu yamemile bazi na moyo unogile, kalava mwana ng'ondolo kamba nosa. Yafe hanu hamwanage Abrahamu. Mulungu kalagusa unogelwa mkulu kwa wana. Unogelo wake kamba unogelo wa tata yanogile kwa wanake. Vivija kagubula gaja goyolonda kutenda kwa kulava nosa ya kimambukizo ya ifa hanu hawanu. Umwaka Mulungu kawagubulila watulandagu gaja gayondile kutenda kamba komtuma munhu yelibule nzambi yafe kwa wanu wose na yasegese nzambi zao na kinyala chao. Nhosa yake yovugula nzira ya waja womtogola wakale kwa kuilumba na Mulungu. Watulandagwa Mulungu wamkema munhu wayo Kilisito mkombola. Walonga Mulungu komtuma Kilisito mkombola yawakombole wanhu na yawe mdewa wao yawatawale mazuwa gose kwa twaga da Mulungu. Miaka heleketwa yanghali hanakwiza. Watulandagu walonga vinhu vonda sang'ane na vinhu vonda vimulawile. Daudi mtulandagu wa Mulungu kalonga kamba Mulungu komkema Kilisito mkombola weye kwa mwanangu. Watulandagu hawafambule mwana wa lukuli Mulungu kagomesa. Twagadino mwana wa Mulungu dofambula Kilisito mkombola vielibehi na Mulungu na gaja goyosang'ana kamba mkombola na mdewa. Isaya mtulandagu wa Mulungu kalonga mwali kogogainda na kolela mwana wa kimbigalo. Mwana ino iyo imbuli ya mazuwa gose ya Mulungu. Mulungu kaituma kwa mwali ivumbuke kamba munhu imgubule Mulungu muisi. Vivijo watulandagu wa Mulungu waandika kamba Kilisito mkombola kovumbukira kuko Beselehemu. Walagula kamba kwa kuingila Yerusalemu kamba mdewa wao. Na kohindukigwa na imoja wa mbwiga zake kwa vihande malongo madatu vasente. Watulandagu walonga Kilisito mkombola kolava nhosa ugima wake, lakini Mulungu komzilibula kwa wafile siku dakadatu. Watulandagu wamkema Kilisito mkombola mwana wa munhu. Na walonga kobwela mmawingu kwa Mulungu. Na Mulungu komgwa udahi kwa wanhu wa isi zose mazuwa gose. Miaka 2000 ibitile munhu imoja kakala mwisi ino twagajake Yesu. Wanhu viwagone gayasang'ane waiuza vino ino iyo Kilisito mkombola. Yezile kuvikiza gaja gawalongile watulandagu mbuli ya Kilisito mkombola. Senema ino yolagusa nani iyo Yesu na gaja gayalongile na kusang'ana kamba vigandikigwe maandiko gang'alile. Mnaisenema ino munhu kasola hanu ha Yesu. Kuduhu munhu yofaya kutenda vino. Lakini senema ino itendigwa muladi wanhu wajue na kuifunza ugima wa Yesu. Na wabokele ganogile gaja gayalongile Mulungu. No kuandikila gweye mkulu Teofili, vinhu vija vilawilile hano hamwetu, muladi utange ukweli wose wa kila kinu. Kipindi acho Kaisaria Agusito vyakalile kotawala Lumi na Herode vyakalile mdewa wa Yudea. Mulungu kamtuma msenga wake Gabulieli yakamtembelele mwali yakalile kudibuga da Nazareti. Mwali ayo twagajake Maria. Seke udumbe Maria kwa vija kupata nhekewa ya Mulungu. Kogoga inda na kolela mwana wa kimbigala na twaga jake kwa mkema Yesu. Yodaikaze ino niye na mwali. Roho yang'alile kwa kuhumulukila. Avo mwana yonda avumbuke kwa kemigwa mwana wa Mulungu yeli uchana ng'ani. Undiwa wake wa mazuwa gose. Maria kachola kumtembelela mtani wake Elizabeti yakalile mvele ng'ani. Lakini kwa unzonza Mulungu kamtenda yagoge inda. Elizabeti. Maria. Mwali Maria. Hey. Goye kunogeligwa kubanza watu wanzi wose. Na mwana yondo mulele kunogeligwa. Vimulike goye konda Musa king'ele munda mwangu kazuma kwa denho. Moyo wangu womtogola mdewa. Na roho yangu yomdengelela Mulungu mkombola wangu. Toka sambi ng'olo zose ong'ema nogelwa. Tegelezeni mweye wanhu wa Nazareti, Kaisaria Agusito, kalagiza wanhu wose wa Galilaya na Yudea wapitigwe. Wanhu wose wakandikigwe matoka gao. Mnaisi hebu mdibuga lyavumbukile. Avo Yusufu kachola kudibuga da Beselehemu ya Yudea, yakandikigwe hamoja na Maria iyo yamulavile vilama. Lakini waswela gati da kukala mng'anda ya wageni kuko Beselehemu. Avo wapata gati hanu hodimiligwa ng'ombe. Mwisija kukala na wasusilaji wakalile mmakonde wodima ng'ondolo zao ikilo. Wasinukila msenga wa Mulungu kawalawilila, na mng'alo wa Mulungu wamwemwesela banzi zose. Lelo lidino kudibuka la Daudi kagombuka mkombola wenu, heyo Kilisito ndewa. Wasusilaji walopola kuchola kumulola mwana yavumbuke kudigati, na hao wasongile kubwililisa usenga unogile wa kuvumbuka kwa mkombola. Siku ya 8 viwamwingize kumbi mwana wamgwa twaga Yesu, na Yusufu na Maria wamnyamula imwana wa mgala Yerusalemu kumwika ku ulongozi wa mdewa. Mng'anda ya Mulungu kukala na munhu yomdumba Mulungu twagajake Simoni. Roho yang'alile kakala ya mulongele honda yafe mbaka vonda yamone Kilisito. Sambi mdewa mtogolele msang'anaji wako alawanye moyo hole kamba vumulongele. Wavija meso gangu na uona ukombozi wako. Mwana ino kasaguligwa na imulungu. Mulungu yawatendele ganogile Mose. Wakomeleza vihendo vose kamba viili mnaga malagizo. Vigabitile mazuwa madodo wabwela ukayao Nazareti. Yesu vyakalile na miaka longo na mibili. Yusufu na Maria wamsola wa mgala Yerusalemu kuna inyimwili ya Pasaka. Lakini viwakalile obwela ukaye wagesa imbwanga kahamoja nao. Kumbe Yesu kasigala kukisogo. Wabweganya kudibuga kumzahira. Na siku dakadatu wamvika mng'anda ya Mulungu. Kakala na wafundiza malagizo na wavele. Ino mwanagenani youzauza vino? Kola wa Nazareti tugesa kasegela na twe. Chonde muge kungongo hamu yake. Wose wamuhulike wakanganya. Go mwana bado tutendile vino? Niye na tatako tukala moyo yungwa yungwa tokuzaila gwei. Habari munitahire? Vino mwe hamujuile? Nalondeka nimsanganie tatangu. Na kachola nao mpaka Nazareti. Kagendelela kukula na kawa na nzewele na kunogeligwa na Mulungu na wanu. Ino simulizi ya kweli ya ugima wa Yesu. Isoligwa mkitabu cha mbuli inogile yandikigwe na Luka. Yesu mna umwaka wa 45 wa utawala wa Kaisaria Tiberio, kipindi hacho Pontio Pilato vyakalile mkulu wa isi ya Yudea, na Herode kakala mdewa wa Galilaya, na Anasi na Kayafa wakala wakulu wa walava nosa. Mbuli ya Mulungu imwizila Yohana mwanage Elizabeti, kachola isi zose za Rwanda lwa Yoridani, kawapetela wanu waleke nzambi na wabatizigwe, na nzambi zao zogeligwa kumugongo. Lekeni nzambi zenu na mubatizigwe na Mulungu kozigela kumgongo nzambi zenu, kamba viandikigwe mnae kitabu cha mtulandagu Isaya. Munu imoja kokemelela kuluwala, itandeni goya nzila ya mdewa, goloseni hanuhonda bite, kila konde limemezigwe, kila kisugulu na kigongo lisegezigwe, nzila ziveduke zigolosigwe, heli na midwandwaluko hatelebusigwe. Na wanu wose wawona ukombola wa Mulungu. Avo twe tutende choni. Mweye ulelo wa mizoka. Kolonda twe tutende choni. Tutaze tulongele tuhindukile nzila gani? Yeli na viwalo vibili ya mgwe kimoja miyage eliduhu. Yeli na ndia yaje na miyage. Mfundiza tweye wabokera kodi tutende choni? Seke msole kubanza vimulagizwe. Na tweye vilihi tutendeze. Seke mumboke munu tenti yake. Seke mumtaguse munu kwa uvizi. Toshekeni na kija kimbokela. Tulongele bweye kwa Kirisito. Niye nowabatiza kwa mazi, lakini imoja kokwiza yeli mkulu kubanza nene, niye sifaya hata kudohola nzabi za vilatu vake. Heyo kuwabatiza kwa Roho yang'alile na kwa moto, kana lungo makono gake lwakubetela uhule na kowika uhemba kudikano jake. Na Roho yang'alile kamuhulumukila Yesu na koneka kamba viyali huwa. Sauti ilonga kulawa kuulanga, gweye kwa mwanangu nikunogele, ninogelwa na gweye. Yesu vyasongile sang'ano yake kakala na miaka kamba malongo madatu. Kabwela kulawa Yoridani kuno kamema Roho yang'alile na kalongozwa na Roho mpaka kuluwala. Kuko kagezigwa na mdumuka kwa siku malongo mane, kipindi chose acho hadile kimu. Abaho mdumuka kamulongela, kamba gwe kwa mwana wa Mulungu dilongele dibwe dino digaluke gate. Yandikigwa, munu hawa mgima kwa kuja gate diyeka, ila kwa kila mbuli ya Mulungu. Abaho mdumuka kamsola mpaka uchana, kamulagusila undewa wose wa muisi. Nokugwa ukulu na utajiri wose uno vose va mmakono gangu, na niye nongwa yoyose ni mulonda vose vinovokuwa vako kamba wanitambikila. Yandikigwa, mtambikile mdewa Mulungu wako na msang'anile heo ya yeka. Abaho mdumuka kamsola mpaka Yerusalemu, kamwika kukiswili cha ng'anda ya Mulungu. Kamba gwe kwa mwana wa Mulungu ibwane hasi kulawa hano, kwa vija maandiko golonga Mulungu koalagiza wasenga zake wakukalize, nao okupapa mmakono gao, seke wilumize magulu gako mgamabwe. Yandikigwa, seke umgeze mdewa Mulungu wako. Abaho kabwela Nazareti kuko kuyakulile. Kwa ngima na mgima. Mnaidisiku da kubwihila kachola mng'anda ya kupulila kamba vyatendaga. Na wamkema yasome kifungu cha mna kitabu cha mtulandagu wa Mulungu Isaya. Roho wa mdewa kamgati mwangu kwa vija kanisagula ni wapetele wakiwa mbuli nogile kanuma ni wapetele wagodekigwe kamba olekesigwa na wasuameso olola kuwakombola waja wadununzigwe na kuwalongela kamba saa ivika ya mdewa kuwakombola wanhu zake. Kolonga goya. Maandiko gano lelo gavikizwa kamba vimuhulike gosomigwa. Maandiko gavikizwa Kilisito yaiyeka iyo yodaha kugapikiza. Apo tojuaze. Nojua monongera ulonzi uno nganga ihonye mwenyego vivija monongera gatende na hano ukayako gaja gatuhulike kugatenda Kaperinaumu na walongera mtulandagu wa Mulungu hotogoligwa ukayake. Kwa ulonzi uno Yesu kaitambula mwenyego kamba Kilisito mkombola. Mulungu kamsagula na kamtuma ya wakombole wanhu wake. Wana Wayahudi hawamtogole kamba heyo kakala Kilisito mkombola. Walonda kumsunghila mwingema, lakini heyo kabita hagati ya luhu kalawanya. Kavika Kapernaumu kudibuga da Galilaya. Utawala wa Kirumi ukala wenele kila hasi. Wanu wakala wambeta Kilisito mkombola kwa kusulukila ya wakombole na madununzo gawapatile. Tindiwalo dikale nagweye. Nagweye gomkulu. Simoni, ngalawa yako yodaha kumapa? Ona yodaha. Ino hatuleka bule, nza ivo. Tulongele. Tulongele. Yesu tulongele. Kukaa na wanhu wabili wacholile kuna ing'anda ya Mulungu kupula. Imoja kakala mfarisayo na iyago kakala mbokela kodi. Ija imfarisayo kainega kema kutali na kampula Mulungu. Go Mulungu nokutogola kwa vija niye silimgila hebu sitamanirwa hebu mgoni kamba wanhu wayagwe. Nokutogola kwa vija niye silikamba ija imbokela kodi. Nofunga siku mbili mmadhuwa 7. Nolava fungu dalongo davose vinipata. Lakini ija imbokela kodi kema kutali na hadahile hata kuinula meso gake kuulanga. Lakini katoa mhambaga yake kalonga. Go Mulungu nyolela bazi niye na mwene nzambi. Nowalongela mbokela kodi kachola kayake kuno katendigwa kanoga nga meso ga Mulungu kubanza ija imfarisayo. Kwa vija munhu yoitenda mkulu kotendigwa mdodo. Na ija yoitenda mdodo kotendigwa mkulu. Kwesa ingalawa mpaka mgamazi mengi. Abaho gwena wayago humuseni mizavu yenu muvule. Gomkulu, tusang'ana kilo kigima, hatupatile kinhu. Lakini kwa vija kulonga noihumulusa imizavu. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, kweseni ngalawa yenu mtutaze, lopoleni. Waenu hatudaho tulemela. Segera kumwangu mdewa, niye na mwene nzambi. Seke udumbe kula wasambi kwa kuwa mvula wanu. Mwene magwiti yeze kumwangu yategereze, tegerezeni na mweye mokuwa wagima, mzahireni mdewa kwa vija kukoneka, mkemeni kwa vija kammabehi, muntu yanyolodoke yaleke nzira zake, mtendage hile yaleke magesa gake, na yambwelele mdewa, nayo kumonera bazi, nayo kuzigera kumgongo, kwa vija mosegera kwa denho na molongozigwa kwa tindiwalo. Kokwiza aino baha lola. Yesu, Yesu, nokutuwa unonyele mdere wangu gomkunyonera badzi kana miaka 22 yeka nakolonda kufa chonde tuchole ose. Yairo pole. Yesu, mdere wako kafa, sekumgaze mfundiza. Seke udumbe gwe togola tu mdere wako kohona. Sekemulile mdele hafile bule ila kawasa utulo. Mdele lamuka. Mgwelele ndiya yaje. Tegelezeni. Seke mulongele muntu kino kilawilile. Kumwande kamona mbokela kodi twagajake Matayo kakala mng'anda ya kusolera kodi. Nikweleleze. Abaho Yesu kakwela kulugongo kupula na kakala kuko kilo kigima kompula Mulungu. Imitondo yake kawakema wanahina zake 12 ao kawakema watumigwa. Simoni yamkemile Petulo. Na Andrea ndugu yake. Yakobo. Yohana. Filipo. Batulumayo. Matayo. Tomaso. Yakobo mwanage Alufayo. Na Simoni akemigwe Zelote. Na Yuda ndugu yake Yakobo. Na Yuda Iskariote iyoyonda amhinduke Yesu. Mweda mwe muli wakiwa, kwa vija undewa Mulungu uli wenu. Mweda mwe muli na nzala sambi, kwa vija mwakwiguta. Mweda mwe mulila sambi, kwa vija mwadengherera. Mweda mwe kamba wanhu wowehila, na wawalema, na wawaliga, na wawalonga vihile kwa mbuli ya mwana wa munhu. Dengherereni na kuvina kwa denho, vondagalawilie gano, kwa vija mwikiligwa nhunza nhulu kuulanga. Kwa vija vivo wahenga zao vyowatendele watulandagu. Longo na 7, longo na 8, longo na 9, malongo 2. Zito zinili nazo. Kufambula choni, hizo zinili nazo. Mogaya mweye muli matajiri sambi. Denho jenu mdebokela mwaka. Ino holonda kuwa tajiri, ino kana kibozimbwelela. Mogaya mweye museka sambi. Kwa vija molila na kuiyalala. Mogaya mweye mugweleligwa ntogolwa na wanhu. Kwa vija wahenga zao wawatendela vivu watulandagu wa uvizi. Lakini niye na walongera mweye munitegereza. Wanogereni wanhu wowehila. Watendeeni ganogile waja wowehila. Watambikileni waja wawaduila. Wapulileni waja wawatendela gehile. Yokuzaba kanza dimoja muhindusile na diagwe. Munhu yokuboka koti jako muleke asole na shati jako. Mgwelele munhu yose yokupula. Munhu yakuboka vinhu vako seke ulonde yakubwezele. Watendeleni wayagwe, gaja gumulonda mweye kutendeligwa. Mwahawanogela, waja waiyeka wanogela mweye. Motenda kilozo gani? Kwa vija hata wene nzambi wanogela waja wanogela heo. Na mwahatenda ganogile kwa waja watendela mweye ganogile. Motenda kilozo gani? Hata wene nzambi wotenda vivo. Tamkwasaze. Kadahaze kulonga nayo. Yogevuza. Bule wanogeleni waja wawehila na muwatendele ganogile. Wahamkopesha munhu seke ulonde akubwezele na abaho kokuwa na nhunza nhulu. Kwa vija mokuwa wana wa Mulungu yeliuchana. Kwa vija heo kanoga kwa waja welibulea sente na wehile. Muwe na baadhi kamba tata yenu vyeli na baadhi. Yesu tuhonye. Seke mutaguse na mweye hamutagusigwa. Seke musue na mweye hamusuigwa. Geleni kumgongo na izenu zogeligwa kumgongo. Tulongoze nzila yako mndewa. Laveni na mweye mwagweleligwa. Kwa vija vimwagwelela waenu na mweye mwagweleligwa vivo. Msuameso hadaha kumulongoza msuameso miyage. Yahatenda vivo wose wabili walagalila mdikolombo. Habari kolola kibanzi kili mdisiso da ndugu yako, lakini hulola biki dili mdisiso jako. Tulongoze mndewa. Tokulonda sambi mndewa. Kamweda ntwanzi ya kulelile na kukukongeza. Wamweda wose wehulika mbuli ya Mulungu na kuigoga. Nalonda nimjue munu ino. Vino gwe kogesa ino kodaha kuwa Kilisito mkombola. Mfarisayo ino kamgoneka Yesu ukayake wakaji hamoja lujo lwa ichungulo. Yesu kakala hasi yaje. Mwe wana segeleni muniulika segeleni ochora kwa uduru wao huo, lakini wana wanogile. Ino kotenda choni hano. Sijua bule. Iya kotenda choni. Maza munwini yakalile mtulandagu yamjuile mpanzino yemgoga kabilihi. Yamjuile mpanzino kokala kwa ugima wa nzambi. Nimjua mpanzino Simoni. Beta nikulongele kinu. Kukaa na anhu abili wakopile sente kwa munhu okopesha. Imoja kakopa 500 na iyagwe 50,000. Wose wabili hawadahile kumuliha, avo kawalekela wose. Nani yonda mnogele ng'ani? Nakona kwa kuwaija yalekeligwe senti nyingi. Kulonga goya. Komona ntwanzino. Niza ukayako. Hungwelele mazi ga kusuhna magulu gangu. Lakini ino kagasuhna magulu gangu kwa mahozi gake. Na kagahangusa kwa mvili zake. Gwe hunibokele kwa kuninonera. Lakini mtwanzino halekile kuganonera magulu gangu. Hunibakile mavuta pala jangu. Lakini kambaka magulu gangu mavuta gunuhila goya. Nokulongera. Nzambi zake nyingi zigeligwa kumgongo lekaavo kalagusa unogero mkulu. Yeli na nzambi kidogo zigeligwe kumgongo kolagusa unogero mdodo. Nzambi zako zigeligwa kumgongo. Kutamanila kwako kukuhonya, chola moyo uholile. Yesu kazunguluka kawapetela wanu mbuli inogile ya undewa wa Mulungu na wanahina zake longo na wabili wachola nayo na vivija watwanzi wayagwe wahonyigwe na mitamu yao. Maria yakemigwe Magdalena, Yohana mwehe wa Kuza msang'anaji mkulu wa mng'anda ya Herode, na Suzana. Lakini Herode mtawala Galilaya yasaguligwe na Walumi kamugodeka Yohana Mbatizaji kwa vija kamulongela avinogile kumsola mwehe wa ndugu yake. Choni utuvikile hano ulwivi lwabuga danaini tuwatingana wanhu wakalile ochowa kuzika yafile kakala mwana yaye yeka wa mtwanzi akalile mgane Yesu vyamone kamonela bazi kakwasa ulusazi lwa itambalize maiti kalonga mbwanga nokulongela lamuka habaho imbwanga kenuka na Yesu kambweza kwa mamake. Muuze longa vino gweyeyo iyalongile Yohana kokwiza hebu tumbete iyagwe. Gomkulu. Gomkulu. Yohana Mbatizaji katutuma tukuuze vino gwe iyo ija iyalongile kokwiza hebu tumbete iyagwe. Bwereni mkamongele Yohana gaja gamone na kuhulika wasuwa meso wolola mbetembete otembela wamweda wanhu waja waibule shaka naniye. Chonde nyamule. Kala mdiega koda kulola goya anamwona Yesu. Munhu imoja akachola kuhanda mbeyu mungunda wake vyakalie komida izi mbeyu ziyago zilagalila mzila na wanhu wazibojoga na ndege wazija ziyagwe zilagalila mdibwe vizotile zinyala kwa vija ulongo ukala wabule unyefu ziyagwe zilagalila mvisolo va miba na miba ikula na kuizonga imimea ziyagwe zilagalila mu ulongo nogile zikula na kulela kila imoja ilela mianzagana. Gomkulu habali kolonga kwa simo wanu waitinganilaga mwe mutendigwa kuzijua mbuli zifisigwe za undewa wa Mulungu lakini wayagwe nolonga kwa simo muladi walole lakini sekewone na wategeleze lakini sekewajue. Lino wajofambulo dalusimo luno. Mbeyu azombulia Mulungu. Mbeyu zilagalile mzila zolagusa wanhu iwohulika lakini mwene mbago kukwiza na kuisola mbuli yayo mizoo yao muladi seke watogole na wakomboligwe. Mbeyu zilagalile mdibwe zolagusa waja iwohulika mbuli na kuibokela kwa denho lakini mbuli yayo haika mizizi woitogola kwa kipindi kidodo na wahagezigwa woileka mbuli yayo. Mbeyu zilagalile mvisolo va miba zolagusa waja iwohulika lakini yozongigwa na magayo na utajiri na kudengelela vinhu vya muisi na matunda gao agakangala. Na mbeyu zilagalile hanu heli na ulongo onogile zolagusa waja woihulika mbuli ya Mulungu na kuika mizoyo yao na kuitogola na wofunga umoyo mpaka olela matunda. Kuduhu munhu yobwinhataa na kuigubika na kikalango hebu kuika muuvungu wa lusazi lakini koika mkingolobweda muladi wanhu wahingira mng'anda wone mulenge. Vose vifisigwe vogaligwa hanu hazeru vose vigubikigwe vokoneka na vogaligwa kumulenge. Muiteganye vija vimuhulika kwa vija yose lina kinu kwa kongezerwa lakini ija yeliduhu kinu kobokigwa hata kidodo kielinacho. Mfundiza mamako na ndugu zako wema kunje olonda kukona. Mamangu na ndugu zangu ao waja waihulika mbuli ya Mulungu na kuigoga. Siku dimoja Yesu kakwela mwingalawa na wanahina zake awalongela tuloke umwambo wa lamba. Viwakalile mwanza Yesu kawasa utulu. Gomkulu! Gomkulu! Yesu! Tolonda kufa! Ng'umbi yotuzola, todidimira, Gomkulu, tuhonye! Tuhonyeka! Tamanilo jenu dakwahi? Wavika kuna isi wa Gerasi ikalile umwambo wa lamba da Galilaya. Yesu mwana Mulungu eli uchana konda choni kumwangu nokupula sekone dununze twakajako nani? Lunu nje watokupula seke utugale kudikolombo likulu tuleke tuengile nguluwe. Mweye, mweleni. Leta. Leta. Awo ivinyamkela wa mulawa muhuije. Mweleni. Wawengila nguluwe. Segera hano. We muhawi, lawanya. Segera hanu hano. Lawanya. Segera hano. Nakukweleta kokose kuchola. Leka nikukwelelete. Bwera ukayako. Ukawalongele gose gaya kutendele Mulungu. Yesu na wanahina zake wachola waiyeka kudibuga da Betisaida. Lakini wanhu viwajuile avo wamkeleleza. Ichungulo Petulo kalonga. Gomkulu, Walongele wanu wasegele mladi wachole mabuga gelibehi na hano. Wakazahile lujo na hanu hakuwasa. Wagwereleni mweye kintu cha kuja. Tweye tuna magate 5 na somba 2. Tokutogola gweye mdewa Mulungu wetu, mkulu wa isi yose. Gweye utugwelela ndiya kulawa mwisi. Uzonza. Kutogola. Wanu wolonga niye na nani? Wayagwe wolonga gweye kwa Yohana Mbatizaji. Wayagwe wolonga kwa Eliya. Kuno wayagwe olonga kwa imoja wa watulandagu wa umwaka. Kazilibuka kulawa kwa wafile. Na mwe molongaze niye na nani? Gweye kwa Kirisito wa Mulungu. Seke mumulongele muntu yoyose. Mwana wa muntu kolondeka adununzike na kulemigwa, kokomigwa, lakini siku dakadatu kozilibuka. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ana muntu yose onda kuniwinza? Niye nokuwinza gomkulu, lakini tanu beta nyole alulage lukolo lwangu. Muntu yose yokwaluka mgunda abaho kolola kukisogo hafaya muundewa wa Mulungu. Muntu yose yolonda kuniwinza kolondeka ileme mwenyego. Kila siku yapape msalaba wake yanikweleleze. Kwa vija yoyose yolonda kuukombola ugima wake kwa wagiza, na yoyose yowagiza ugima wake kwa mbuli yaniye kwa ukombola. Munhu kopata choni yahaipata isi yose na kuagiza ugima wake? Munhu yahanyonela kinyala niye na mafundizo gangu. Mwana wa munhu komonela kinyala yaheza mu ukulu wake, na ukulu wa tata na wasenga wang'alile. Nowalongela ukweli, hano hana wanhu wayagwe honda wafe mpaka waone undewa wa Mulungu. Abaho Yesu kamsola Yohana na Yakobo na Petulo kakwela nao kulugongo kupula. Viyakalile kopula kihanga chake kigaluka na viwalo vake vikala vizelu chwe. Bahaja wanu wakala olonga naye wakala Musa na Eliya woneka mu ukulu wa kuulanga. Kogatendagaja goyolonda Mulungu. Kofila Yerusalemu. Wakalile osegela Petulo kamulongela Yesu. Gomkulu, vinoga twe tukale hano. Tozenga viheha vidatu. Petulo viyakalile yolonga kimoja chako lilawilila wingu liwagubika na wanahina wadumba na kimoja cha Eliya. Sauti ilonga kodi wingu, ino mwanangu inimsagule mtegelezeni heyo. Mfundiza, chonde ondolele mwanangu, chonde nokupula. Mwanangu yeye aiyeka, niwapula wanahina zako wamulave kinyamkera, lakini hawadahile bule. Mweye mduhu tamanilo na lukolo lupotele, nokala na mweye mpaka zuwaki, na nofunga umoyo mpaka zuwaki. Ngale hano mwanago. Vivija kihanga chake kihona uno nzonza. Tufunze kupula kamba Yohana vyawafunzile wanahina zake. Mwahapula longeni vino, Tata yetu ulikuulanga, twaga jako ditogoligwe, undewa wako wize, goulonda gasang'anwe hano mwiisi kamba vija kuulanga. Tugwe lujo lwetu kila siku, na uzigere kumgongo nzambi zetu, kamba twe vituzigera kumgongo nzambi za wanu. Seke utugere mmagezo, lakini utuhonye na ija imdumuka. Puleni mogweleligwa, zahileni movona, gong'ondeni ulwivi na mweye movugulilwa. Kwa vija yoyose yopula kogweleligwa, na ija yozahila kovona, na lwivi lovuguligwa kwa yoyose yogong'onda. Vino munhu gani kumwenu mwanage yahampula somba komgwa zoka? Hebu yahampula finga komgwa inge? Kamba mwe wene nzambi mojua kuwagwa wanenu vinhu vinogile, vino tata yenu akulanga habanzile ng'ani kowagwa roho yang'alile waje wompula? Nowalongela seke mugelegeze muugima wenu moja choni hebu movala choni kwa vija ugima unoga kubanza lujo na lukuli lunoga kubanza viwalo. Waloleni bondwa hawahanda na hawasenga waduhu makano, lakini Mulungu kowadima. Vino mweye hamunogile kubanza bondwa? Nani kumwenu kwa kuigaza kodaa kwengeza hata sadi moja da ugima wake? Kamba hamudaha kutenda mbuli ndodo kamba ino, habari moigaza kwa mbuli ziyagwe? Galoleni maluwa vigokula hagasang'ana hebu kuisonela viwalo, lakini Sulemani hamoja na utajiri wake wose havalile vinogile kamba maluwa gano. Kamba Mulungu kodivaza jani da kumuhulo lelo dabaha na mayo dokwasigwa mumoto, vino hawavaza ng'ani mweye? Mweye wanhu mutamanila kidogo? Twengezele tamanilo. Maza tamanilo jenu dilikulu kamba mbewu ya haradali mwahaulongele mbiki uno wa mkuyu ng'oka ukaihande mbahali nao hawatogolele. Vinhwazo va nzambi volawilila, lakini kogaya munhu ija ovitenda vilawilile. Vahanogile kwa munhu ayo yananikigwe msingo dibwe kulu na yasigwe mbahali kubanza kumuhonza imoja wa dodowano yatende nzambi. Undeo wa Mulungu igala na choni wa vino. Munhu kasola mbewu ya haradali na kuihanda mungunda wake. Mbewu yayo yota na kuwa mbiki mkulu na ndege wazenga mvulu zao mnaga matambi gake. Aka sijuile kolonga choni. Habari moja na kumwa na wabokera kodi na wanu wene nzambi. Wanu wagima hawamulonda mganga ila waja iwatamu. Sizile kuwakema wanu wanogile waleke nzambi, lakini wene nzambi. Tulongele kabiga kundoa Mulungu. Hapo kuna kiagwe? Seke mudumbe mweye kibumbila kidodo kwa vija tata yenu kanogerwa kuwagwa mweye undewa. Chuuzeni vose vimulinavo na mwagwelele wakiwa zisente. Mwitendele mikoba hailala na muikile ngama yenu kuulanga kuko haihunguka bule. Kwa vija kuduhu wabavi odaha kuhavika na ng'obo hawadaha kubananga. Kwa vija kuko kuili ngama yenu kuko kondaikale mizoyo yenu. Mtwanzi kuhona utamu wako. Lola, Lola, kahonyigwa. Uno unzonza. Lola, Lola, kahonyigwa. Mwize mlole. Ndewa yatogolwe. Miaka 48 Mulungu yakwike goya labi. Nado siku 6 za kusang'ana abo mwize mdisiku azo kuhonyigwa, lakini seke mwize udisiku da kubuhira. Mweye mwa watapitapi vino mwe hamwalavaga ng'ombe zenu hebu munda kunywa kudisiku da kubuhira. Avo mtanzi ino yeli ulelo wa Abrahamu kakala agogigwe na mwene mbago miaka 48. Vino hailondeke yalekesigwe kudisiku da kubuhira. Mfundiza unogile, nende choni ni upate ugima mazuwa gose? Habari konghema unogile? Kuduhu yanogile ila Mulungu yayeka kugajua malagizo. Seke utende ugoni, seke ukome, seke umulavile miyago sindila wa uvizi, wategeleze tatako na mamako. Toka haudodo nigagoga malagizo gago. Kuhungukilwa kintu kimoja. Chuuza vose viulinavo wagwe sente wakiwa nagwe kokwanangama kulanga abaho ubwele unikweleleze. Twe twachuhuza binu twa matajiri. Vidalang'ani kwa wanhu matajiri kuingila muunde wa Mulungu. Vidalang'ani kwa wanhu matajiri kuingila muunde wa Mulungu. Kubanza ngamia kubita kukizonzo cha sanzia. Avo nani onda komboligwe? Vinu havidahika kwa wanhu, kwa Mulungu vodahika. Avo unde wa Mulungu okwiza zuwaki. Undewa wa Mulungu haukwiza kwa koneka kwa meso. Kuduhu yondalonge lola aunohano hebu auja haja kwa vija undewa wa Mulungu wa mgati mwenu. Kipindi chokwiza mosulukila kuyona siku imoja mzi siku za mwana wa muhu, lakini honda muyone. Kamba lumwesa vilumwemwesa kulawa mwambu umoja mpaka uyagwe, vivyo vondaiwe kwa mwana wa muhu kudisiku jake. Lakini tanu kolondeka adununzike na kulemigwa na wanhu walukolo luno. Wamweda wanhu ovona vinhu vimona mweye. Kwa vijana walongera watulandagu wengi na wandewa walonda kuvona vimona mweye lakini hawavone, na kuhulika vimuhulika mweye lakini hawahulike. Awo tutende choni? Maandiko golongaze avo mwe mogafambulaze. Umnogele ndewa Mulungu wako kwa moyo wako wose na kwa roho yako yose na kwa nguvu zako zose na kwa nzewele zako zose. Nanogele miago kama buinogela mwenyego. Kulonga goya tenda vivu nagwe kwa kuwa mgima. Avo miyangu hiyo nani? Sio hao iwakalizi. Vili na ino Kaisari. Munhu imoja akakakolawa Yerusalemu kochola Yeriko. Nzira wabavi wa ngoga. Wamboka vinhu vake wamtoa wamuleka behi na kufa. Abaho mlavanosa akabita nzira ija. Viamone kainega kabita kumgwazo. Vivija mulawi imoja vya vikile aho kamkwesera kamulola abaho kabita kumgwazo. Lakini Msamaria imoja yokoneka hafaya kakala mwanza kavika aho hayakalile munhu ayo viamone kamonela bazi. Kamkwesera kamgela mavuta na divai mvilonda vake kamkweza mungongo wa kihongwe wake kamgala mng'anda ya wageni kamulola goya. Imitondo kamgwa mwene ng'anda sente mbili kamulongela mulole goya kalonga na habwela na kubwezera akija kiumsanghanile. Gwe kokonaze mnaiwano wadatu nani akalile miyage munhu ija yagogigwe na wabavi? Ija monele bazi. Nagwe tenda vivo. Ka. Walekeni wana wadodo weze kumwangu seke mwagomese. Kwa vija undewa wa Mulungu wa wanhu kambawano. No walongela ukweli. Munhu yoyose yolema kuubokela undewa wa Mulungu kamba mwana ndodo hawingira ng'oo. Yoyose yombokela mwana ino kwa twaga jangu kombokela niye. Yoyose yombokela niye kombokela ija yanumile. Kwa vija ija eli mdodo hagati yenu iyo mkulu. Amwe kulawila choni ko kuna choni. Yesu wa Nazareti kobita. Yesu. Yesu, mwana wa Daudi, nyonera bazi. Kolonda nikutendele choni? Nalonda kulola kabili. Avo ulole. Kiutamanile kikuhonya. Nolola. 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 Yesu vyakalile mzira kochola Yerusalemu, mtinhano wa wanhu wamzunguluka. Wanhu wampula yawalagusile nzira ya ukombola na yawafunze gaja gaundewa wa Mulungu. Munu ine mtulandagu gomkulu monye. Ndewa tuhonye, tuhonye. Ndewa yatogolwe. Ndewa tulagusile nzira igoloke. Wanu wasonga kutogola kamba heyo kakala mndewa ako Yeriko kukala na mbokela kodi imoja twaga yake Zakayo. Kalonda kumona Yesu avo kakwela mdibiki ya mulole. Aija mbokela kodi. Zakayo humuluka kwa vija lelo nokala mng'anda yako. Ng'anda yangu? Nani yalonda kukala ng'anda yake? Aino Zakayo kamjuaze Yesu? Tegerezeni. Nowagwa nusu ya binu bangu wakiwa nakamba nimboka yeyose kinu na mbwezera mianza mine. Niye sitogola mbokela kodi ambwezele munu kinu. Lelo ukombola uvika mng'anda ino. Kwa vija munhu ino nayo kolawa mulukolo lwa Abrahamu. Mwana wa munhu keza kuwazahira na kuwakombola waja wagile. Tegerezeni. Tochola Yerusalemu. Kuko gose gandikigwe na watulandagu mbuli ya mwana wa munhu golawilila. Kogeligwa mmakono ga wamazi. Womtendera utalazi, womgera kinyala na womtemela mate. Kotoigwa mbalati na kokomigwa. Lakini siku dakadatu kozilibuka. Hamoja Yesu kajua kochola kukomigwa kwa nzambi za wanu. Kagoga nzira ya kuchola Yerusalemu. Kawatuma wanahina zake wabili waangalile munda. Vyankwelile mtinhano wa wanu wadenhelela na kumtogola Mulungu kuno olonga Yesu mndewa kavija wona unzonza. Mfundiza, walongele wanahina zako wanyamale. Na walongela kamba hanyamala mabwe gokemelela genyego. Tindiwayo kulanga na ukulu wekuko. Yesu kavika behi na buga da Yerusalemu. Viajonile kalila mahodzi. Madza lelo ujuwile nzila atindiwalo, lakini kuswela kuyona. Sikudovika kuko wanu wakwihile wozenga ng'ambi kukuzunguluka na ukubojoga kila mwambu. Mne viwambaza vino wakubananga gwena wanago nahowoleka dibwe uchana ya diagwe kwa vija huijuile saa ya kukomboligwa kwako. Ng'anda ya Mulungu igalamuka hanu hagulilo badala ya hanu hakutambikila. Ya 5, ya 6, ya 8, ya 9, ya longo, ya 21, ya 22, ya 23, ya 24, ya 25, ya 26, ya 27, ya 28. Yandikigwa, ng'anda yangu yokuwa ng'anda ya kupulila, lakini mwe mwitenda mhango ya wabavi. Waswagiza wanyama wangu, mzumeni, mzumeni. Wakameni wakalizi, wakameni wakalizi. Wakulu wa mbuli za isi na wanu wa malagizo wasonga kumuhila kwa vija wanu wakala wolonga Yesu mdewa. Najua mwaka wengi wamona hewe kamba mdewa. Mdewa? Mdewa wa wanu wopula, wagoni na wabavi. Tuwona wanu kamba heo sambi wasemwigwa. Sekemuwe wasuwameso kila wahacha wanu wobanza kumuinza wanu womtogola. Na wagesa hewe mdewa. Beta ni wazume. Munu ino ya hadinanga tindiwalo daisi ino no wabwelela mweye. Sengine kolonga goya. Ino ayo saya kugomba na Mgalilaya. Kila siku Yesu kawalonga wafundiza malagizo na Mafarisayo. Kalonga hewo wopeta malagizo, lakini hewo wenyego hawagakweleleza. Yesu vyakalile mng'anda ya Mulungu kamona mgane mkiwa kolava sente mbili. Ndodo ng'ani koda kwengeza no walongela mgane ino mkiwa kalava ng'ani kubanza wose wayagwe kwa vija wayagwe walava vija visigale muutajiri wao, lakini mgane ino hamoja na ukiwa wake kalava vose vyotamanila kwa ugima wake. Tulongele kwa udahi wa nani ko vitenda vinhu vino? Nani yakugwelele udahi awo? Naniye nowauza kinu kimoja. Nongeleni vino udahi wa Yohana wa kubatiza ulawa kwa Mulungu hebu kwa wanu. Tulonge choni? Twahalonga ulawa kwa Mulungu kotuuza habari? Hamumtogole Yohana? Lakini twalonga ulawa kwa wanu, kila munu kotutoa mabwe. Wose watogola Yohana kakala mtula ndagu. Hatujuwile kuulawile. Naniye siwalongela bule notenda vinhu vino kwa udahi wa nani? Munhu imoja kahanda mizabibu mungunda wake, kaukodisha kwa walimaji. Abaho kasegera kakala siku nyingi. Msimu wa kubawa zabibu viuvikile, kamtuma msanganaji wake kwa waja walimaji. Yakasole fungu jake da zabibu. Lakini iwalimaji wamtoa msanghanaji ayo wamuinga makono gayeka. Avo kamtuma msanghanaji yagwe. Lakini walimaji awo vivija wamtoa wamgera kinyala na wamuinga makono gayeka. Abaho kamtuma msanghanaji wa kadatu. Lakini awe walimaji vivija wamulumiza na wamwasa kunze. Abaho mwenye mgunda kailongera nende choni nomtuma mwanangu inimnogele. Vinyona wamtegeleza. Lakini waje iwalimaji viwamone kwa kwiza wailongera ino iyo muhazi beta tumkome na uhazi wake okuwa wetu. Mndewa tulongele. Avo wamulava kunze ya mgunda uja wamkoma. Avo mwene mgunda kwa watenda choni awe iwalimaji kokwiza na kuwakoma wose na kuukodisha mgunda awo kwa walimaji wayagwe. Vino maandiko gano gufambula choni dibwe dilemigwe na wazengaji kamba hadifaya digalamuka dibwe kulu kubanza gose. Munhu yoyose yondaikwale mdibwe ajo kobeneka beneka. Na dahamulagalila munhu yoyose domuhonda tipi tipi. Mfundiza tojuwa gajaga ulonga na kutufundizaga ukweli. Tojuwa kamba hutonga ukulu wa munhu lakini kofundiza nzila za Mulungu mna ikweli. Tulongele vino vinoga kulipa kodi kwa mndewa mkulu wa Rumi hebu havinogile bule. Witeganye mndewa ayo miago kokugeza. Ntagusireni isente. Kihanga kino na togadino vanani? Kaisari. Avo ngweleeni Kaisari vinhu va Kaisari na ngweleeni Mulungu vinhu va Mulungu. Bwe wahamidike vilihi. Nyimwili ya magate hagageligwe mera ikalabehi. Siku dijo bofu da ng'ondolo wa Pasaka dilavigwa nhosa. Na Yesu kamtuma Petulo na Yohana wamulongolele wakaitande ndiye ya Pasaka. Nisuukila nkani kuja lujoluno la Pasaka hamoja na mweye ninghali sinagaya. Na walongera sija kabili mpaka vondailawilile muundewa wa Mulungu. Utogoligwe gweye mndewa Mulungu wetu, mndewa wa isi yose. Gweye utugwelela matunda ga mzabibu. Soleni kino muking'wele. Na walongera sing'wa kabili divai mpaka undewa wa Mulungu vondawize. Utogoligwe gweye mndewa Mulungu wetu, mndewa wa isi yose. Gweye utugwelela ndia. Uno ulo lukuli lwangu lulavigwa kumwenu. Tendeni vino kwa kuhumbuka niye. Kino acho kikasi cha lagano dasambi na damu yangu ikwitika mbuli ya mweye. Lakini loleni munu yonihinduka kabaha hamoja na niye mmeza. Ona mwana wa munhu kofa kamba Mulungu vyalondile, lakini kogaya munhu yomuhinduka. Kolonganie muuze komulonga nani? Ndewa nani? Niye sikuleka. Yeli mkulu hagati yenu yawe kamba mdodo, na mulangulizi yawe kamba msang'anaji. Avo nani yeli mkulu? Ija yokala na kuja, hebu muandazi. Ona, ija yokala na kuja. Lakini niye na kamba muandazi hagati yenu. Mweye mkala na niye magazo gangu gose. Kamba tatangu vyanigwelele niye udahi wa kutawala, na niye nowagwa vivo. Moja na kung'wa meza yangu muundewa wangu, na mokala mvigoda vya undewa kugatawala makabila 22 ga Israeli. Kuduhu yobagula. Simoni, Simoni, tegereza. Mwene mbago kampula Mulungu yawasime mweye kamba msele, yadigeze tamanilo jenu. Lakini nikupulila gwe Simoni, tamanilo jako sekedipotele, na wahanibwelela uwagangamize ndugu zako. Mndewa, mie nodaha kufungigwa hamoja na gweye na kufa na gweye. Nokulongela gwe Petulo, kilo cha lelo nzogolo ya hali hanakwika konibela mianza midatu. Viniwatumile kuno mduu kibindo na mkoba na vilatu mswelachoni? Aka haduhu. Lakini sambi yoyose yelina kibindo hebu mkoba ya usole, yeiduhu panga yakachuuze koti jake yakagule. Nowalongela yandikigwa mmaandiko, kekigwa mkibumbila cha wabananzi, gaja gandikigwe mbulianie golawilila. Lola hano ana mapanga mabili. Yotosha. Kitala cha wavele kitihana na kulonga vonda wa mgoge Yesu. Abaho mwene mbago kamwingila Yuda Iskariote, imoja wanahina 22. Kakala kiseto na iwavele wamnamate Yesu. Yesu kasegela Yerusalemu, kachola kulugongo lwa mizeituni kupula. Puleni seke mwingile mmagezo. Yuda Iskariote kamhinduka Yesu kwa vihande 30 va sente. Yesu kajua saa ya kufa kwake kwa nzambi za wanu wose ya mabehi kuvika. Avo kapula. Tata wahalonda nisegezele kikasi kino, lakini siyo kamba vinondanie, lakini viulondagweye. Na msenga wa kuulanga kamulawila kamgangamiza. Na fuguti jake dikala kama madwendwe ga damu golagala hasi. Habari Moasa? Lamukeni mupule seke mwingile mmagezo. Yuda komuhinduka mwana wa munhu kwa kumnonela. Mdewa tuwakane na mapanga. Ijoni mumgoge. Yotosha. Unzonza. Mwiza kungoga na mapanga na malungu kamba na mbavi. Na namwe kila siku mng'anda ya Mulungu hamgogile ule. Lakini ino iyo saa yenu ya kusang'ana. Muundewa waziza. Mgogeni. Mkalizeni goya. Wakalizi wa mgala kuna uluwa wa mzeha kamba vija mdewa wa Yahudi. Akino hano kiwalo kyavalaga mdewa. Tulongere chulawilila choni. Kotukombola we mdewa kotukombola. Munu ino nayo kakala na Yesu. We mtwanzi simjuile bule. Niona wose. Msanganaji wako muhole. Uyo nazo hatuola. Bwe bibija kwa imoja wao. Aka sirinie. Kudushaka munino kakalaga na Yesu. Wavija nayo mwenekaye wa Galilaya. Segera. Sikijua bule kiulonga. Yesu kahinduka kamulola Petulo bunhu. Petulo kakumbuka gaja gayongeligwe na mdewa. Kilo cha lelo nzogolo ya nhali hanakwika konibela mianza midatu. Mdewa nonga nokuwa na gweye na nofa mbuli yako, lakini sambi nikuleka nani kubela gweye uzigelaga kumgongo zambi za wahenga zetu viwe ile mile mbuli yako gweye uwagevuzikile lakini huwanangile bule kwa vija kuwanogela na kwa mbuli ya lagano jako na kutamanirwa kwako kuonela bazi. Lotela, nani akutoile? Lagula, nani yonda kutoe? Mulekeni, nonga mulekeni, ngaleni kukitala. Genda. Wavele wa dini waitingana kumuuza Yesu. Tulongele gweye kwa Kilisito mkombola? Kamba nahawalongela honda munitogole na nawauza mbuli hamnidika. Lakini kula wasambi momona mwana wa munhu kakala mwambu wa ukudila wa Mulungu mdaha gose. Avo kumbe gweye kwa mwana wa Mulungu. Vivo viulonga. Nani yamgwelele udahi wa kulonga gago? Kabananga. Twe wenyego tugahulika gayalongile. Tumgale kwa Pilato. Ona, ona msegezeni. Genja. Wamgala kwa Pontio Pilato, iyo yakalile msede kubanza watawala wose wa Kirumi. Pilato kakala yawawambile wanu wengi mmisalaba. Mweye molonda choni imitotondo yose tumvika munu ino kwa agita wanu zetu atenda wanu wadinhuke kudigulilo danganda ya Mulungu. Tumtende choni mtaguse sichona cha kumtagusila munu ino niye sichona kumona kabananga kwa walongela wanu seke walipe kodi kwa Kaisari koikema Kristo mkombola mndewa. Mndewa we kwa mndewa wa Wayahudi. Vivo viulonga. Kasonga kuko Galilaya na sambi keza kuno. Galilaya? Munhu ino Mgalilaya? Yahawa hivyo mgaleni kwa mndewa Herode nza ya halibaha Yerusalemu. Mgaleni kwa Herode. Gweye kolonga kwa nani? Na wawo ukema wanena zako kina nani? Wanhu wolonga kodaha kutenda uzonza. Nendela umoja ndole. Mndewa wangu kawananga wanhu wose koikema mndewa. Munhu ino mndewa. Gomdewa mzabuleni balati. Mbwezeni kwa Pilato, ino isi yake. Munu ino hatendile chochose cha kumkomela. Avo mzabuleni, mulekeni yachole. Kolondeka utufungulile munhu imoja mkipindi kino cha nyimwili nyimwili. Tufungulile Balaba. Ona msegese munhu ino. Ona tufungulile Balaba. Gweye, gweye, nizabule mbalati. Pilato kapeta chono. Hey, hiyo Yesu. Habari mongazako. Lekeni hiyo Kristo. Kabanange kinu. Winuleni. Lakini wagendelela kukemelela hani kamba Yesu yawambigwe mu msalaba. Avo Pilato kamtagusa Yesu afe na kumfungulila Balaba. Munhu wamulondile yakalile yafungigwe kwa kuwadihula wanhu na ukomaji na kumgela Yesu mmakono gao yawambigwe. Kukisogo weleni, weleni, kukisogo segeleni, kaleni kutali nayo, weleni, weleni, kukisogo segeleni, segela mzila, segela hano, gwe segela mzila, kahalonga segela. Inuka, inuka. Gweye, toka jako nani? Simoni Mkilene go mkulu. Izo hano. Kana nzabi. Gweye, hapa. Haya, tembea. Kukisogo. Kukisogo. Mlekeni. Tembera. Segera mzira. Kukisogo. Wela kukisogo. Wela kukisogo. Tokulilira mtewa, mtewa tokulilira. Ing'wa divai ino ing'wa. Ing'wa ndewa. Mwe watwanzi wa Yerusalemu, seke munililile niye, ila lilileni wenyego na wanenu. Kwa vija kamba osanghana gano kwa bikibisi, yokuwaze kwa biki linyalile. Mulungu yakutaze. Tokukulila. Tembera, ita hano. Haya, lokola. Lokola. Haya, tembera. Gendelela. Lokola, kwenda hima. Lokola. Haya, tembera. Tembera. Haya, tuchole. Tuchole. Gongomela. Inua msalaba. Gweye, ika kijingi. Dohola nzabi. Tata gera kumgongo kwa vija hawakijua kiwotenda. Kawakombola wayagwe, leka yaikombole mwenyego. Ona kambagwe iyo Kristo mkombola ikombole mwenyego kumuluka mu msalaba. Tulagusile unzonza umoja. Na Yesu kawambigwa hagati ya wabavi wabili. Avo kutenda ulaguzi uvikizwe kamba vyalongile mtulandagu wa Mulungu miyaka heleketwa kukisogo. Amweye kiwalo kino chaeka. Amweye tucholeni leka seke ukidege na walongera cha ukutenda leka tubwane simbi. We kumweda hapo kwa kutendera choni acho kiupatile. Wekagome uchana ya msalaba wake jandikigwa vino. Ino iyo mdewa wa Wayahudi. Ikombole mwenyego kamba gwe kwa mdewa wa Wayahudi. Vino gweye uli Kristo mkombola ikombole mwenyego na tweye. Vino gwe umdumba Mulungu tweye osi tukagusigwa ifa. Kamba heyo. Ila heyo atendile dihile. Yesu hung'umbuke wahengira muhundewa wako. Nokulongera lero dilino kokuwa nanie paradiso. Ikala saa 6 imisi zizadigubika isi yose mpaka saa 9. Pazia dang'anda ya Mulungu didegeka mande mbili, kula wa uchana mpaka hasi. Tata, makono gako noika roho yangu. Avo mkulu wa kalizi vyagonile gago galawilile kamtogola Mulungu kalonga. Mulungu yatogolwe. Kweli munu ino kakala yanogile. Yusufu wa Arimataya, imoja wa wanu wa mkitala cha dini, munu yanogile, hagatogole gano. Kachola kwa Pontio Pilato, kumpula lukuli la Yesu yalwike kudipanga inghali hainavika siku ya kubwihila. Tusole mavuta gonuhila goya tulubake lukuli lwa mndewa wetu. Niye nolava haya lokola siku dakubwihila damabehe kuvika. Wabwela ukae na watanda mavuta gonuhila goya wakalubake lukuli. Mdisiku dakubwihila wabwihila kamba malagizo vigalongile. Ulukwili siku ya Jumapili mitondo wachola kudipanga kuno wapapa mavuta gonuhila goya gawatandile. Wadivika idibwe dibimbilisigwa kumgwazo mwa idipanga. Lakini viwengile mgati hawaluone lukuli la mndewa Yesu. Habari mumzalila munu yeli mgima hagati ya wanu wafile? Kahadu hano kazilibuka. Kumbukeni geja gawalongele vyakalile Galilaya. Mwana wa munu kugiligwa mmakono ga wanu wene nzambi. Koambigwa na siku dakadatu kozilibuka kabili. Tegelezeni dibwe divimbilisigwa kumgwazo kwingila mgati na lukuli lwa mndewa wetu lwahaduhu choni lukuilandula wetu lahaduhu na wano wabili watulawila wasenga wakuulanga wang'ala kamba zuwa na watulongela habari monzaila muno ili ngima hagati ya wafile kulonga kweli Togola gotulonga. Togola gotulonga. Tuona gendeni mkalole wenyego. Mlipanga mduhu kino mndewa wetu kahaduhu. Petulo togola gotukulongela. Yesu kawalawila wanahila zake wabili, nao wabwela kwa yao kwa denho. Kweli mdewa kajilibuka, kamulawila Simoni. Atumjule bakalile mzira, lakini vyabanzule digate aho tumjua. Akoe mau kadahaze kuchola kuko. Tindiwalo dikale na mweye. Habari modumba? Habari mokona shaka mizo yenu? Loleni makono gangu na magulu gangu na monyona ionie. Mbabaseni mojua. Kwa vija mzimu wa duhulukuli na mizege kamba vimnyonanie. Gano gagogaja ganiwalongele vinhalile na mweye. Kamba kila kinu chandikigwe mbulianie malagizo ga Musa na watulandagu na Zaburi golondeka gavikizwe. Vino vivoyandikigwe. Kilisito mkombola kolondeka dununzike. Na siku dakadatu kozilibuka. Na kwa twaga jake usenga wa wanu kuleka nzambi na nzambi zao kugeligwa kumgongo opetigwa kwa wanu wa isi zose. Kusongera Yerusalemu. Mwewa wasindila wambulizino. Niye mwenyego na wagalila ija yalongile tatangu. Lakini beteni kulibuga. Mpaka nguvu kulawa uchana vonda imwizileni. Ndewa ya otendele ganogile na yaweke goya. Nigweleligwa udahi wose kuulanga na muisi. Hapo choleni mkawatende wanu wa isi zose wawe wanahina zangu. Wabatizeni kwa twaga datata na mwana na roho yang'alile. Na muwafunze wagoge gose gaja ganiwalagize. Lola, niye na hamoja na mweye mazuwa gose mpaka kuuhelelo wa isi yose. Kuko mwaka watulandagu andika mnaga maandiko kamba Mulungu komtuma Kilisito mkombola yawakombole wene nzambi na yawatende wailumbe na Mulungu. Ugima wa Yesu olagusa kamba heyo iyo inkombola ija iyalongile Mulungu komtuma muisi. Isaya mtulandagu wa Mulungu kandika, mwali kogogainda na kolela mwana wa kimbigalo, avo vivo elawilile. Mulungu kwa udahi wake kamtenda Maria yanghali hanakwasigwa na mbigalo yagoge inda na kamulela Yesu. Kamba viandikigwe mmaandiko, unzonza wa kuvumbuka kwake kikala kilaguso cha Mulungu, kamba mwana ino kakala Kilisito mkombola, ija Mulungu yamkemile mwanage. Wanu viwamonile Yesu wona vija viyali Mulungu na nguvu zake, kawahonya wanu na kazigela kumgongo nzambi zao na kuilagana nao hanu muundewa wake wa mazuwa gose. Yesu kalava nhosa ugima wake na kudununzika mbuli ya wanu wose. Abaho kazilibuka, kalagusa kamba nguvu zake zibanza nguvu za ifa. Yesu Kilisito mkombola kalonga, nina udahi wa kuulava ugima wangu na udahi wa kuubweza kabili. Ugima wa Yesu uvikiza maandiko ga watulandagu na utenda mbuli ya Mulungu yoneke itelela na ya mazuwa gose kamba viwalongile watulandagu. Vivija Yesu kalonga, mbuli zangu zabule uhelelo. Yesu keza kutugwa ugima, ugima utelele, kamba viikalile Mulungu viyawalumbile mbigalo na mtwanzi aho haichanduso, lakini hawamtogole Mulungu na wabena lagizo jake. Kinu kino kigela kinyala kiwagola na Mulungu. Maandiko yandikigwa vino, wanu wose watenda nzambi na nzambi hatumbuka yolava ifa. Wanu wene nzambi hawakala na Mulungu. Lakini kamba vija Mulungu viyalavile ng'ondolo hanu hamwanage Abrahamu, avo Mulungu kamgala Yesu afe hanu halukolo lwa Adamu. Katenda vino mladi wajaotogola na kwika tamanilo jao kwa Yesu wadahe kuvika kwa Mulungu. Avo waja onkweleza Yesu wohonyeka kutagusigwa na wokala na Mulungu mazuwa gose. Yesu vyazilibuke kwa wafile kawalongela wanahina zake, wanu wowapetela wanu wa isi zose kwa twaga jangu na Mulungu kozigela kumgongo nzambi za waja wozileka na kumbwelela heyo. Vivija Yesu kalonga komugala roho yang'alile yawe na wanahina zake, yawalagusile ukweli na yawagwelele udahi wawinze nzila ya Mulungu. Mtwanzi mwene nzambi vyalekile nzambi zake na kusonga kumwinza Yesu. Yesu kamulongela, nzambi zako zigeligwa kumgongo, tamanilo jako dikuhonya. Yesu kalonga, wanu wahamnogela kweli Mulungu uno ao sindila kamba Mulungu kazigela kumgongo nzambi zao. Yesu Kilisito mkombola kowakema wanu wa muwinze, waja wolonda kuwa wanahina wa Yesu wodaha kusonga umbwiga nayo kwa kulonga mbuli kamba zino. Go Mulungu gweye kung'ala na kwa uchana ng'ani, nokutogola kwa vija kunogela, nokona usungu kwa vija sigogile malagizo gako na nenda zambi, nokutogola kwa vija kumgala Yesu afe hanu hangu na kuzilibuka kwa wafile, nokutogola kwa vija kagaya kwa nzambi zinendile. Nolonda kukukweleleza gweye Yesu kamba mkombola wangu na mdewa wangu, nokutogola kwa vija kuzigela kumgongo nzambi nzangu na kumvugulila nzila ng'ale na gwe mazuwa gose mundewa wako. Nokupula unigwelele roho wako yang'alile yakale naniye na yandagusile nzila zako, yanigwelele udahi nikunogele gweye kwa moyo wangu wose na ng'ale ugima ukunogele gweye. Wanu wakutogole gweye kila hanu mwisi yose. Ona, Yesu kawalongela vino wanahina zake, hondolo zangu wauhilika sauti yangu, niye nowajua heo wonikweleleza. Wanahina wa Yesu woitihana pamoja, wolonga nayo kila siku, woifunza mbuli zake maandiko, wolonda kukweleleza vyatendile, nao walongela wayagwe gaja igake. Yesu kowakaliza na kowagangamiza kubitila nguvu za Roho wa Mulungu ayo yokalaga mmizoyo yao. Wogeka mmizoyo yao gaja gayalongile Yesu yanghali hanachola kuchana kukigoda chake kuulanga. Mulungu kanigwelela udahi wose kuulanga na mwisi. Togoleni gano niye na hamoja na mweye mazuwa gose mpaka kuuhelelo wa isi yose.